كوتش سبورتيف. كوتش سبورتيف كي سي نورمال. كاع حياتي فوتها اتليتيزم، كاع حياتي نجري، سي نورمال. راني بشويه ندبر فيه. بون اليوم جيت نهضر لكم على سبور ورياضه، كيفاش تورغانيزو روحكم. فاسيل خاصكم غير ايفيتو الدودو بزاف، انا تفوتوها ريغ سي تو. il faut boire كثر. لا فطر كنتو تشربوا 1 لتر et demi 2 لتر، في رمضان خصكم تشربوا 2 لتر et demi 3 لتر normal. 2 السحور il faut éviter tout ce qui est féculent etc. donc les sucres, il faut éviter les produits laitiers. Il faut aussi éviter les plats trop épicés. donc بي تاكلوا épicés وكاع هادو الصوالح vous allez pas fixer l'eau في le corps تاعك، donc غادي تعطشوا. pour éviter la constipation, la déshydratation. 3 évitez de couper votre jeûne. couper évitez de rompre votre jeûne بالباتيسري والكسوار. هادو ce sont des coupes vraiment غادي تشربوا directement. خلوا le corps il se s'hydrate naturellement بالشوربه. على بالي نشرب حليب في البدايه وكاع ديتاي. دونك ما تعطاكوش ديريكتومون الماكله بالباتيسري والكسوار. ما عرفكم شكون اللي ما عندهمش اوبجيكتيف في رمضان، اللي ما يحوش يسمن، اللي ما يحوش ينقص. تقدر تريني افون الفطور، تقدر تريني ابري الفطور، كيما تحس روحك اون فورم افون الفطور تريني، تحس روحك اون فورم ابري الفطور تريني. ما كان اوكان بروبليم. اللي عندها اوبجيكتيف كيما انا جو سوي ان اكتومورف. دونك بيرسونيلمون سي لا في تاعي، ماشي تاع وقت اخر ولا جو بريفير نتريني ابري الفطور. افون الفطور جو مو سون با ا ليز pour éviter le catabolisme. Le catabolisme, c'est le muscle utilisé l'énergie de terre pour traîner. Donc, tu vas perdre de la masse musculaire. Comment il réagit. Donc, personnellement, je traîne après le fort. C'est-à-dire que tu vas perdre du muscle, بزاف تنقص. هذيك عامل كاش غادي تنقص شويه قزه. هذا ما كان غادي بعد ابري رمضان غادي تنفخ تولي بيان جيست في رمضان. دونك ما تقعدوش تعمروا لي سانكو. Même l'idée que pour les autres qui veulent perdre du poids, je vous conseille avant le temps. C'est le meilleur moment où je t'en pense. Parce que le corps il est en déficit calorique. Donc c'est le moment où je te t'appelle le hasp, je pense. Ça, je te forcer à 50%. Les charges à 5%, la charge maximale. Maximum 3 séries, 4 séries. 10-12 répétitions pour récupérer une minute 30. Surtout la récupération. La récupération, il est là. Récupérer 30 secondes. Je ne non, récupérer bien parce que comme ça. Optez pour un mini circuit training. Fait 4-5 exercices. Vous allez récupérer 1 minute 30 bien les exercices. Pour les ectomorphes, pour les mésomorphes. C'est impossible. Scientifiquement, c'est impossible de faire un muscle. Vous devez vous maintenant. Ne pas dépasser les 45 minutes d'entraînement maximum 1 heure. Ils ont mis tous les calme. Regarde les morphologies. Ectomorphe, mésomorphe, endomorphe, bomomorphe, ça se sent. نهضروا على لي كومبليمون اليمونتير ماشي دوباج مكمل غذائي. لي بروتين تقدروا تدوهم ابري الاذان ديريكت مع الحليب نورمال تفوت. تقدروا تدوهم ثاني في السحور مع الماكله تاعكم لو غوبا سولي تسموه تدوه افون فطر. افون فطر شنو اللي تدوه افون سولي. Le complément le plus important في رمضان هي لا كازين. تقعد فيك 7 أو 8 heures في الكور تاعك. دونك تديها افون سحور باش هكا تقعد 8 heures pendant la journée pour éviter le catabolisme musculaire. هكا راك à l'aise. ثاني vous pouvez opter pour les oméga 3 2 capsules ثاني après الأذان 2 capsules في الغوبا سولي تاع avant سحور. Aussi, vous pouvez prendre des multivitamines, c'est toujours bien des multivitamines après le fطور, après l'adhan, pour avoir un peu d'énergie, باش تعاود تنوض الكور تاعك. بون هذه فيديو صغيره كانت ليكم باش تقدروا روحكم في رمضان باش تورغانيزو روحكم. هكا ne focalisez pas trop sur les objectifs تاعكم بزاف في رمضان على السبور. ديروا سبور juste pour garder la forme باش après رمضان vous allez bien rebondir ان شاء الله. ما تنسوناش ثاني في رمضان وفات رمضان كاين بزاف جمعيات الهابيست والناس اللي تحطوا دي كونساي concernant la musculation, concernant la préparation physique, كلشي راني هنايا. عندي نجم نقول لك عندي une petite expérience. J'ai déjà participé les championnats du monde, les Jeux olympiques, les championnats arabes. J'ai représenté بلادي في بزاف منافسات. دونك ديروا فيها كونفيس. ثاني n'oubliez pas باش تكليكو sur le lien تاعنا زيرو غرافيتي lien تاع لاصال تاعي. تنجموا تلقاو بزاف تاع لي فيديو تاع لي سيونس تاعي في الصاله مع لي زاديرون تاعي.
تشوفوا بلي كاين بزاف مكتوب بزاف سو سون اميليوري. دونك مرحبا بكم وديروا لنا جيم ونتلاقوا في فيديو اخرين ان شاء الله. السلام عليكم. Yeah.